Dorothea Willow. Hey. Dorothea Willow. Yeah, yeah, yeah. Hey. Oh, yeah. Oh, na bro, no worry, no worry. Dorothea Willow. Yeah. Oya, Awilo. Dorothea Willow. Better actor. Dorothea Willow. Better actor. Dorothea Willow. Oya, better actor. Hey, have you guys seen my boy? Where's my dad? I don't see my boy. Boy, ah, that one go since. He never do anything. You talk boy. Sharp, sharp. Are you sure? Because the last I saw him, I've not seen him out. Maybe he don't. Ah. Director, this your AC no dey work. Oh, oh, see, you don sweat things. Ah. So we dey sweat like say this. What will you guys should Okay. My maintenance will be over here. Don't worry. No, we no even. No wahala, no dey rush, no dey rush. Tomorrow or next tomorrow. Yes. Ah, go, go, go. Take your time, take your time. Thank you. Let me check, let me check. You know this boy, let me. Very good friend. I don't lie. My head. My head. Dorothea Willow. Yeah, yeah, yeah. Hey. Oh, oh, yeah. Dorothea Willow. Yeah. Oya, Awilo. That thing you do for that girl, what happen? God punish you. See, the man dey move your mouth. I go see that. See blood, see blood. You go dey talk, your talk no dey get sense. This problem na me you go just do today. Ah, shit. Yeah, chop am, chop am. See here na. Chop am now. Like you no dey get, see. Omo, I dey tell you, you no dey get sense. You too dey do more. Wetin be your problem now? See. You dey think, what you dey mind if I like this? You no get sense. Jeff, wait now, come down. Let me go for that girl. Go for her. You carry her go and join those. You see me? Wait. Ah! Put inside. Jeff! After with that. Open. It's the police. Police. Yes. Officer, get my ID card. I'm looking for the room service. His name is Ifeanyi. Is he here? No be that boy here come clean for you? Yes, na that guy. Yeah, manager don come now. He don come check am. I don come check. I don check am. You don tell manager na say he don go. I even dash am 2,000. He don go. Don go. Yes. He come clean our room. Comot for here since how many, as in almost 1 hour plus from now. Sir, if we can't find this boy, we'll have to search all the rooms. Yes. Oya, let's go to the next room. Let's start from the first room. You don finish. You don go prison like this o. Na you dey go prison, no be me. You wan go prison? Dey go prison now. You too dey talk mumu talk. You don too, I no wan. Instead of you to sit down make you think. Okay, come, let me sit down, think. Guy, you get that conversation. If dem no see am, dem go search all the room. Guy, see, you got to make. Wait, wait. Okay, see, think. Wait, I dey. Let's think now. But wait, come before they come, come for the food first. You understand? Come for the food. You hear? Na why you dey get sense? I no gree. You no dey get sense. Wetin be your problem? See, I go leave you comot for here o. You no forget say na you put me for this mess. Wetin be your problem? See, guy. Yes. Guy, na money go give, I no bring am back, no tire am. No reason. You understand? This your oga, free me. Get me. Small time I go start another one. I go kill another person. I be mumu person. Yeah. Where go dey go? Ah, you see the late. You go order for the food. Dey go, jare. Come now. Our friend. I no get power again. I think say I dey move this guy. Top am, top am. Comot for here. Fine boy. Put am inside that way. Okay, let's go and reason. You fine. You fine. How are you? You fine. Look at this now. Look at this. Come. You fine. You fine. How are you? See, you want me to go, yeah? How much be your salary? You fine. Wait. You fine. You fine. Hey. No, no, you fine. You fine. Hey. Yeah, you fine. Stand up. You fine. You fine. You fine. You fine. Hey. Open your eye now. See, hey, if I dey see you, if you see me, you go do something like this now, police dey come this road. You go cooperate, you go give you money. Na for sure. All this for you, for you. 5 months of your salary, na. 5 months of your salary, na. This one I say pocket. That's a pocket now. Oya, police dey come like this. Cooperate. Police go come, they ask you any question. Don't feel like say nothing happen. Like say you dey wait, you understand? We go give you, we go give you more money. Just do like say you dey wait and go. Bring the money for you. You have to sit down outside. Stand up now. Officer, open this door. Want to search this room. Search this room. Olopa, why? Na that same guy dey find. Yes, now. We forget to tell you. See, the guy don come back. Go buy gala for me now. We forget. Ah, no. But things keep our mind that time. But we came here before. You guys say he has gone. So how come we came back here? Just that the thing just keep our mind. I be say we do something. Just. When he don come back, he don come back. Excuse us. Ifeanyi. Dem dey find you since. Wait. Te Awilo, Awilo, better.